O bel bethani juice snamani abono ang asok snamani phunungmani thanglia tangge hingke amasok pot gobangya pot kisi sano abagina ang snamung a bel bethani juice no snamnani phunungmani thanglia niyom kisi sasi glass o tui rui chini ozun kherui bel bethani bel bahano samus bai ekrege galokang kano abo bel juice ongoi thang asok pot gobangya kisi sang kano ongoi thang bel juice nungoi tongo bo tabu kolma jorao thoda thok thokna bela kenda thok thogeda thogo nung banyo omong kha ani mama gadung busa bo ang bel juice namani no nungoi thokjagoi kok sana busmalia belai khino thokjaka bel juice asok satung ching jorao bel bethani juice nung nadi chini sak belai khino thanda dai tong thogoi tongo bosok wanama sincha o bisio satung tungmani belai khino kirima sincha bel bethani juice jotono no hambai asok no